Арккаҩ ду Дырмит Гәлиа инапы злакымыз уск ыҟаӡамызт. Аџьамыӷәацәа ихганы иаб иҭаацәа иман Аԥсныҟа дхынҳәуеит амҳаџьырра аҟнытә, дагьалагоит анхара. Усҟан аҳәара уадаҩын ҳаԥхьаҟа Дырмит Гәлиа имилаҭ рзы дырккаҩ дуны, длашарбаган дшыҟалоз. Аԥсны жәлар рпоет Аҟәатәи ибаҟа амҵан имшира аҽны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи акультуреи рминистррақәа рнапхгаҩцәа, Аҭҵаарадырра академиеи ауниверситети ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, астудентцәа. Дырмит иааиртит аԥсуа жәлар рзыҳәа амҩа ҟьаҟьаӡа аҵаралашарахь, адыррахь. Дырмит еиқәирхеит ҳаԥсшәа. Ус еиԥш ауаҩы дазкамшәазҭгьы иҟаларын, иахьа ҳаԥсуа литературагьы, ҳаԥсуа театргьы, ҳаԥсуа ҩырагьы наҳампыҵышша ицазҭгьы. Убри азы дарбан аԥсуазаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы игәалашәозароуп Дырмит еиҳау аԥсуак ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы дшымиц. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит Гьаргь Ӡиӡариа ианиҳәоз абри аҩыза ахҭыс. Сара, иҳәеит, еизара дуӡӡак салатәан, иҳәеит. Аԥсык-аԥсык ҳагын, иҳәеит, аԥсуа милаҭ ҳлахьынҵа рҵәаӷәарц, иҳәеит, аха Дырмит дырзышьҭымхит, иҳәеит, Дырмит, иҳәеит, абаҩеиԥш рыхәда дкылахеит, иҳәеит. Жәеинраала хәыҷык сымоуп сара Дырмит изыскыз, убри сышәзаԥхьар сҭахуп. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, урҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә рҵысуан, аӡәы иԥсы зегь раӡаны, уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Дырмит Гәлиа имшира аҽны есышықәса илитература мемориалтә музеи аҿы ахәылԥазқәа мҩаԥыргон, аха уажә уи иаԥырхагахеит ачымазараҿк. Аԥсуа бызшәа, иара иԥсҭазаара зегь зызкыз, аԥсуа литература, аԥсуа культура, аԥсуа театр, абри зегь аизҳара Анцәа иаиҭаат. Иахьа аамҭа даара иуадаҩуп, иҟоу жәбоит, аепидемиа, убри аҩыза ҟалеит, нас аҭагылазаашьа, есышықәса Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы абри амш ҷыдала иазгәаҳҭон. Ари амш аҽны ашәҟәыҩҩцәа, аҟазара знапы алаку, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа хыԥхьаӡара рацәала аҩны еизон, аха иахьатәи аамҭа азыҳәан ашәарҭара ыҟоуп азы, ҳара нас абра иахьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵаны, ганкахьалагьы ҳаҭамыз ҳәа наиаҳәаны, абас нас ари амш азгәаҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы аԥсуа литература апатриарх ирҿиамҭақәа аҵаҩцәа рыбжьара аӡыргара азҿлымҳара ҷыда азыҟарҵоит. Дырмит Гәлиа иџьабаа даара израцәоуп, ижәдыруеит. Ахәыҷқәа рааӡараҿы, абызшәа арҿиараҿы ԥеиԥш лашахартә еиԥш аџьабаа дуӡӡа иибаз ҳаргьы есышықәса абас иаҳгәалаҳаршәоит. Ашкол хәыҷқәа раԥхьа инаргыланы иҭоурых, иажәеинраалақәа, ижәдыруеит, усгьы ирҵоит. Ашкол программа инарҭбааны, саргьы исҭахуп абас инарҵауланы иаҳҵалартә еиԥш есымша, есышықәса абас иазгәаҳҭоит имшира аҽны. Иаҳгәалаҳаршәоит дызусҭаз, иаҟаиҵаз, ашьаҭаркҩыс ҵас аԥсуа литература азы даара, ишԥасҳәари, аеҵәа еиԥш дҳамоуп. Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭа хада ауниверситет аҿы Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа рыла ирааӡоит астудентцәа. Ҳауниверситет аҟны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху акафедрагьы ҳамоуп. Акафедра аус ауеит Дырмит Гәлиа, аиаша азыҳәан, иуҳәар ҟалоит, аԥсуа литература ашьапы зкыз ауаҩы, амшын агәҭа аҩны зыргылаз диҩызоуп. Есышықәса имшира ҳара иазгәаҳҭоит, сынтәа хәыҷык, ҵыԥхи сынтәеи хәыҷык ачымазара иҟаз азыҳәан макьана ҳаанҿасны ҳаҟоуп, аха убригьы аиубилеи иазгәаҳҭар ҳҭахуп абри ашықәс иалагӡаны. Аԥсни аԥсуааи ыҟанаҵы, ҳара ҳҭоурых аҿы Дырмит Гәлиа рҿиаҩык, шьаҭаркҩык иаҳасабала ихьӡ наунагӡа иаанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.